yo siempre creí que el amor era un veneno que se tragaba en silencio, hasta que esa noche en casa de Pablo, David me besó delante de todos y el mundo se hizo añicos. Mi familia, devota y cerrada como las puertas de una catedral gótica, me había enseñado a enterrar todo lo que no encajaba en su molde de crucifijos y rosarios. Pero ahí estaba yo, Luis, con el corazón latiendo como un tambor flamenco enloquecido, sabiendo que ese beso no era solo un error, era la verdad que nos había estado matando despacio. El salón de Pablo olía a vino tinto y a humo de cigarrillos rubios, con esa mezcla densa que solo las noches barcelonesas saben conjurar. Éramos un puñado de amigos de la Facultad de Arquitectura, esos que se reúnen en pisos compartidos de l'Eixample para fingir que la vida es eterna. David y yo éramos los inseparables, los que habían crecido juntos en el barrio de Gracia, compartiendo sueños de edificios que desafiaran el cielo y confidencias que nadie más entendía. Él, con su pelo revuelto como olas del Mediterráneo y ojos que cambiaban de verde a gris según la luz, era el sol de mi órbita. Yo, más reservado, con mi piel morena heredada de un abuelo andaluz y una timidez que disfrazaba de ironía, era su sombra leal. O eso creía yo. Nuestra historia no empezó con fuegos artificiales, sino con un roce accidental en la biblioteca de la universidad, hace 3 años. Estábamos revisando planos para un proyecto sobre Gaudí, inclinados sobre la mesa de madera rayada, y su mano rozó la mía al pasar una hoja. Fue como si un rayo hubiera partido el aire, mi pulso se aceleró, y vi en sus ojos el mismo pánico mezclado con hambre. No dijimos nada esa noche, pero al día siguiente, en el bar de la esquina, con 2 cañas delante, él murmuró: «Luis, tú también sientes que esto no es solo amistad». Y así, en susurros entre el bullicio de la Rambla, nació lo nuestro. Un amor escondido, como los túneles secretos bajo la ciudad. Pero Barcelona no es una ciudad que perdone los secretos. Mis padres, en su piso de Horta, vivían en un mundo de misas dominicales y cenas donde el tema de la familia tradicional salía como un mantre. Mi padre, un electricista jubilado con manos callosas y opiniones de hierro, repetía: «Un hombre debe casarse, tener hijos, ser el pilar». Mi madre, con su delantal siempre manchado de salsa, asentía mientras rezaba por mi futuro estable. Les había mentido sobre mis salidas con David, diciendo que era mi compañero de estudios. Él, por su parte, venía de una familia más bohemia, artistas del Born que hablaban de libertad pero que, en el fondo, esperaban que su hijo se asentara con una chica guapa. Así que jugábamos el doble juego, amigos de día, amantes de medianoche, en moteles baratos de las afueras o en su pequeño ático cuando sus roommates salían. Esa noche en casa de Pablo, todo parecía normal al principio. Habíamos terminado exámenes, y la euforia nos llevó a abrir botellas de Priorat como si no hubiera mañana. Pablo, el anfitrión eterno con su barba desaliñada y su colección de vinilos de flamenco fusión, ponía música alta, Rosalía retumbando contra las paredes agrietadas. Éramos 8, yo, David, Pablo, su novia Clara, y unos cuantos más de la promo. Reíamos de anécdotas tontas, de profesores excéntricos y de sueños imposibles de viajar a Madrid para ver el Bernabéu. David estaba radiante, con una camisa blanca arremangada que dejaba ver sus antebrazos tatuados, un skyline de Barcelona que él mismo había diseñado. Me guiñaba el ojo cuando nadie miraba, y yo respondía con una sonrisa que dolía por lo que ocultaba. Pero el alcohol tiene esa forma cruel de desarmar las máscaras. David bebió más de lo usual, un Rioja tras otro, y sus risas se volvieron efusivas, sus toques en mi hombro más prolongados. «Luis, hermano, sin ti estaría perdido», gritó en un momento, atrayéndome hacia él en un abrazo que duró demasiado. Sentí su aliento cálido en mi cuello, y mi cuerpo traicionero respondió con un escalofrío. Los demás lo tomaron a broma, pero yo vi el peligro en sus ojos nublados, esa vulnerabilidad que habíamos pactado enterrar. Entonces llegó el momento. Estábamos sentados en el sofá raído, rodeados de cojines desparejados, y Pablo contaba una historia sobre una juerga en la playa de la Barceloneta. David se inclinó hacia mí, su mano en mi rodilla bajo la manta improvisada, y de repente, sin aviso, sus labios se estrellaron contra los míos. No fue un beso suave, fue desesperado, con sabor a vino y a años de contención. El salón se congeló. Clara dejó caer su copa, el cristal rompiéndose como mi fachada. Pablo balbuceó un «¿qué coño?», y los otros murmuraron, ojos como cuchillos. Me aparté, el corazón martilleándome en los oídos, pero David no. «Es que lo amo, joder. ¿No lo veis? Luis es todo para mí»,
soltó, con la voz rota por el llanto que no llegaba. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Yo, paralizado, solo pude pensar en mi padre diciendo, los maricones van al infierno. Y en ese instante, supe que nuestro secreto ya no era nuestro, era una bomba que acababa de estallar en la cara de todos. El beso de David no fue solo un acto, fue una declaración de guerra contra el mundo que habíamos construido con mentiras. Me quedé allí, sentado en ese sofá que de repente olía a traición, con el sabor de sus labios todavía quemándome la lengua. Mis manos temblaban, y no sabía si empujarlo lejos o aferrarme a él como a un salvavidas en medio de un naufragio. Pablo apagó la música, y el silencio se hizo espeso, como el humo de un cigarro apagado a medias. Clara recogió los trozos de cristal con cuidado, pero sus ojos lanzaban dardos hacia nosotros, una mezcla de sorpresa y juicio que me heló la sangre. David, estás borracho. Venga, siéntate, intenté, mi voz un hilo ronco que apenas salía. Pero él negó con la cabeza, los ojos rojos inyectados en alcohol y rabia contenida. No, Luis. Basta de fingir. ¿Cuánto más vamos a escondernos? ¿Hasta que nos casemos con mujeres que no queremos? ¿Hasta que nos pudramos por dentro? Sus palabras eran balas, cada una acertando en las grietas de mi armadura. Los demás nos miraban como si fuéramos un espectáculo gratuito, curiosidad morbosa envuelta en incomodidad. Uno de ellos, Jordi, el callado de la clase, murmuró algo sobre darles espacio, pero nadie se movió. Salí huyendo al balcón, el aire fresco de la noche barcelonesa golpeándome como una bofetada. La ciudad se extendía abajo, luces parpadeando en el parayel como estrellas caídas, indiferentes a mi caos. Me encendí un cigarrillo con manos torpes, inhalando profundo, como si el humo pudiera ahogar el pánico que subía por mi garganta. ¿Qué coño acababa de pasar? Habíamos acordado reglas, nada de afecto en público, nada que oliera a romance. Era nuestra supervivencia en una sociedad que, por fuera, presume de orgullo gay en el orgullo del verano, pero que en los barrios como el mío te mira de reojo si sales de la mano con un tío. David me siguió, cerrando la puerta corredera con un clic que sonó a sentencia. Perdóname, susurró, apoyándose en la barandilla a mi lado. Su aliento todavía apestaba a vino, pero su voz era sobria ahora, el arrepentimiento tallado en cada sílaba. No sé qué me pasó. Solo. Duele tanto guardarlo. Lo miré, su perfil recortado contra el skyline de la Sagrada Familia, esa torre puntiaguda que parecía burlarse de nosotros con su excentricidad. ¿Duele? David, esto no es solo dolor. Es el fin. Mi familia me matará. Tus padres. Joder, pensarán que estás poseído o algo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y él las secó con el pulgar, un gesto tan tierno que me rompió más. Hablamos en voz baja, reconstruyendo los pedazos. Recordamos la primera vez que hicimos el amor, en su ático durante una tormenta que azotaba el Tibidabo, rayos iluminando nuestros cuerpos entrelazados como en una pintura renacentista prohibida. Te quiero tanto que me asusta, me había dicho entonces, y yo respondí con besos que decían lo mismo. Pero la realidad era un látigo, las miradas de mis compañeros en la obra, los chistes homofóbicos en las obras de construcción donde curraba los fines de semana, el cura del barrio predicando contra los pecados de la carne en misa. Barcelona, con su modernidad reluciente, aún guardaba rincones oscuros donde ser gay era un pecado que se pagaba con aislamiento. Regresamos al salón una hora después, fingiendo que nada había pasado. Pablo nos ofreció más vino, pero el ambiente estaba envenenado. Clara susurró algo a su oído, y él asintió, evitando mi mirada. Jordi se fue temprano, pretextando un examen, y los demás se despidieron con abrazos torpes, promesas de hablar mañana, que sonaban a epitafios. David y yo salimos juntos, caminando por las calles empedradas del Raval, el eco de nuestros pasos como un metrónomo de ansiedad. Mañana lo arreglamos, dijo él, apretando mi mano en la sombra de un portal. Pero yo sabía que no había arreglo, el secreto estaba suelto, y ahora nos perseguiría como un fantasma. Al día siguiente, el sol de diciembre entraba a raudales por la ventana de mi piso compartido en Sants, pero yo me sentía en invierno eterno. Mi compañero de habitación, un murciano simpático llamado Paco, ya se había ido a trabajar, dejándome solo con el teléfono que vibraba sin parar. Mensajes de Pablo: tío, ¿estáis bien? Anoche fue heavy. De Clara,
un emoji de corazón roto seguido de hablamos. Y de David, te amo. No te rindas. Ignoré la mayoría, pero el de mis padres me heló. Luis, ¿vienes a comer el domingo? Tu madre ha hecho paella. Inocentes palabras que ahora pesaban como plomo. Llamé a David, y su voz al otro lado fue un bálsamo y una herida. He hablado con Pablo. Dice que no dirá nada, pero ya sabes cómo son las lenguas. Sí, lo sabía. En Barcelona, los rumores viajan más rápido que el metro en hora punta. Decidimos encontrarnos en el Parque de la Ciutadella, ese oasis verde donde los tortolitos heterosexuales se besan sin pudor, pero nosotros nos sentábamos en bancos apartados, fingiendo leer. Llegué primero, con un café en la mano que no tocaba, observando a los patos en el estanque como si fueran mi salvación. Él apareció con gafas de sol, ocultando ojeras que contaban la misma noche en vela que yo había pasado. Nos abrazamos como amigos, pero el roce de su pecho contra el mío despertó el fuego que intentábamos apagar. No puedo perderte, murmuró en mi oído. Entonces no lo hagas, respondí, pero mi voz temblaba. Hablamos de planes imposibles, mudarnos a Madrid, donde quizás el anonimato nos salvara, o a Berlín, con su escena queer libre. Pero eran sueños de humo. La realidad era mi turno en la obra esa tarde, soldando vigas bajo el sol implacable, con el sudor mezclándose a la culpa. Y la de él, corrigiendo planos en el estudio, donde el jefe, un tipo machista de Valencia, ya empezaba a soltar indirectas sobre esas amistades raras. Esa semana fue un limbo de densa niebla emocional. Evitábamos las clases juntos, comíamos en horarios escalonados, pero las miradas cruzadas en los pasillos eran puñales. Una noche, solo en mi habitación, me masturbé pensando en él, en su piel salada, en sus gemidos ahogados, y luego lloré hasta quedarme seco. ¿Por qué tenía que ser así? ¿Por qué el amor, que debería ser luz, se convertía en esta cárcel de sombras? Barcelona, con sus mosaicos de Gaudí y sus plazas vibrantes, se sentía de repente como una jaula dorada, hermosa pero asfixiante. La densa niebla de esos días se espesó hasta volverse irrespirable, como el bochorno de un agosto en la Costa Brava sin brisa marina. Cada mañana me despertaba con el peso de una losa sobre el pecho, el eco de ese beso resonando en mi cabeza como un disco rayado. Iba a la universidad con la cabeza gacha, esquivando los corrillos de amigos que ahora me miraban con una curiosidad que quemaba. Pablo intentaba mediar, invitándonos a cervezas en su bar favorito del gótico, pero sus chistes forzados solo acentuaban el abismo. Venga, tíos, la vida es demasiado corta para dramas, decía, pero sus ojos decían lo contrario, lástima, o peor, distancia. David y yo nos veíamos a hurtadillas, en rincones olvidados de la ciudad. Una vez, en el cementerio de Montjuïc, entre lápidas cubiertas de musgo y cipreses que susurraban secretos, nos besamos con urgencia, como si el tiempo se acabara. Sus manos en mi cintura eran anclas, pero también recordatorios de lo frágil que era todo. Te echo de menos tanto que duele físicamente, confesó, y yo asentí, sabiendo que el dolor era mutuo, un nudo en el estómago que no se deshacía ni con analgésicos ni con ron. Pero el verdadero veneno era el silencio impuesto, esa burbuja de contención donde cada caricia robada se pagaba con horas de ansiedad. En casa, la presión familiar era un tornillo que se apretaba día a día. Mi madre notaba mi distracción durante las cenas telefónicas. ¿Estás comiendo bien, hijo? Tienes la voz rara, y yo mentía con sonrisas que no se veían. Mi padre, más directo, me llamó una tarde. Luis, ¿todo bien con ese David? No me gusta que pases tanto tiempo con él. Los hombres necesitan mujeres para equilibrar. Su voz, ronca por años de tabaco, era un eco de generaciones de hombres que veían el mundo en blanco y negro. Colgué temblando, y esa noche soñé que me echaban de casa, durmiendo en un banco de la Plaza Cataluña con carteles de maricón pegados a mi espalda. David sufría lo suyo. Sus padres, esos intelectuales del Born con salones llenos de libros de Lorca y Dalí, lo confrontaron sutilmente. Hijo, ¿es solo amistad? ¿Por qué pareces distraído? Él les mintió, como yo, pero el costo era visible en sus ojeras, en cómo se mordía las uñas hasta sangrar. Una noche, en un mensaje de voz que escuché en bucle, sollozó: Luis, no aguanto más esta mierda. Quiero gritarlo al mundo, pero tengo miedo de perderte. Y yo, respondiendo con textos fríos para no romperme, sentía la culpa como ácido corrosivo.
El trabajo empeoraba todo. En la obra del nuevo rascacielos en el 22 un distrito de vidrio y acero que prometía futuro, mis compañeros empezaban a cuchichear. «Oye, Luis, ¿tú y el David vais en serio o qué?», me soltó Ramón, un capataz con bigote espeso y homofobia de bar de carretera. Reí, fingiendo despreocupación solo colegas, pero su mirada me desnudaba, y el resto del día Soldevigas con los músculos tensos, imaginando sus puños en mi cara. Barcelona, la ciudad que se jacta de su diversidad en carteles del Pride, aún albergaba hombres como él, que veían en nosotros una afrenta a su virilidad frágil. Las noches eran lo peor, insomnio salpicado de recuerdos. Recordaba cómo nos conocimos de niños, pateando un balón en las callejuelas de Gracia, él con esa sonrisa que iluminaba las tardes grises. Habíamos sido hermanos en espíritu, hasta que el deseo lo torció todo. Ahora, ese lazo era nuestra cadena. Intenté distraerme con libros, leí La casa de Bernarda Alba de Lorca, ironía cruel, con carreras por el puerto al amanecer, el mar lamiendo los muelles como un amante traicionado. Pero nada borraba la fractura. Una semana después del beso, el rumor llegó a la facultad. Un profesor, en una clase sobre urbanismo queer, sí, existía tal cosa en la UPC, hizo una pausa y me miró. «Luis, ¿estás bien? Pareces ausente». El salón entero giró hacia mí, y sentí el rubor subiendo como lava. Salí corriendo al baño, vomitando el almuerzo en el lavabo, el espejo reflejando un rostro demacrado que no reconocía. ¿Cuándo había empezado a odiarme tanto? ¿O era el mundo lo que odiaba? David propuso terapia, un psicólogo en el Casal Lambda, ese centro LGBT de l'Eixample que tanto habíamos evitado por paranoia. Podríamos ir juntos, dijo en un café discreto de la calle Enric Granados, sus dedos rozando los míos bajo la mesa. Asentí, pero el miedo era un animal acorralado en mi pecho. ¿Y si hablar lo hacía real? ¿Y si admitir nuestro amor lo destruía para siempre? Esa noche, solo en mi cama, me toqué pensando en él, pero el clímax trajo lágrimas, no alivio. Era como hacer el amor con un fantasma. La densa acumulación de todo, las mentiras, las miradas, el silencio, me llevaba al borde. Caminaba por las Ramblas, entre turistas despreocupados y artistas callejeros, sintiéndome invisible y expuesto a la vez. Barcelona, con su pulso caótico, parecía conspirar contra nosotros, un rainbow flag ondeando en una tienda me provocaba náuseas, recordatorio de lo que no podíamos reclamar. Y en el fondo, una voz susurraba, ¿merece la pena? ¿Vale este amor el precio de la ruina? El punto de quiebre llegó como un terremoto silencioso, en una cena familiar que yo había pospuesto durante semanas. Era domingo, el sol de invierno filtrándose por las persianas de la casa en Horta, pintando rayas doradas en el mantel de hule. Mi madre había cocinado paella, ese arroz teñido de azafrán que olía a infancia y a seguridad falsa, con conejo y judías verdes que crujían al morder. Mi padre presidía la mesa, con su periódico deportivo abierto en la página del Barça, gruñendo sobre el último partido perdido. «Luis, hijo, ¿dónde has estado metido?» Ni un mensaje, dijo, sin levantar la vista, pero su tono era una sonda probando el terreno. Mentí, como siempre, exámenes, papá. Y trabajando en la obra. Mi madre sirvió el vino, sus manos temblorosas por la artritis incipiente, y me miró con esos ojos que veían demasiado. «Estás delgado, mi niño. Come bien ese amigo tuyo, el David». El nombre salió de sus labios como una espina, y sentí el pinchazo. Asentí, forzando una sonrisa, pero el nudo en mi garganta crecía. Hablamos de tonterías que el tiempo, la vecina chismosa, pero el aire estaba cargado, como antes de una tormenta en el Montserrat. Entonces sonó mi teléfono. Un mensaje de David, «Te necesito. Estoy en el parque. Ven». Lo ignoré al principio, pero vibró de nuevo, «Por favor. Es urgente». Mi padre frunció el ceño. «¿Quién es? ¿Otra vez ese?» Ese fue el detonante. Me levanté, excusándome con un vuelvo enseguida, y salí al balcón, el cigarrillo temblando en mis dedos. Llamé a David, y su voz al otro lado era un torrente roto, «Mis padres lo saben». Alguien les dijo. «Me han echado, Luis. Estoy en la calle con una maleta». El mundo se inclinó. Colgué y regresé a la mesa, pero mi rostro debía ser un libro abierto porque mi madre preguntó, «¿Qué pasa,
hijo. Y entonces, como si una presa se rompiera, lo solté todo. No con palabras elegantes, sino con un chorro crudo, amo a David. No como amigos. Lo amo como un hombre ama a otro. Y él a mí. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi padre dejó caer el tenedor, su rostro enrojeciendo como el tomate de la paella. ¿Qué has dicho? Eres maricón. La palabra, escupida como veneno, me atravesó. Mi madre se santiguó, lágrimas brotando. Dios mío, Luis, ¿por qué? ¿Qué hemos hecho mal? Intenté explicar el dolor de escondernos, la belleza de nuestro amor, como Barcelona nos había prometido libertad pero nos la negaba, pero mis palabras se ahogaban en sollozos. Mi padre se levantó, la silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Fuera de mi casa. No cría un degenerado. No gritó, su voz era hielo, y eso dolía más. Me marché esa tarde, con una bolsa de ropa y el corazón hecho trizas, caminando por las calles de Horta bajo un cielo que amenazaba lluvia, sintiéndome como un exiliado en mi propia ciudad. Encontré a David en el parque de la Ciutadella, sentado en nuestro banco, la maleta a sus pies como un testigo mudo. Me abrazó sin palabras, y lloramos juntos, cuerpos temblando en la brisa fría. Lo perdimos todo, murmuró, pero en sus ojos había una chispa de alivio, como si la verdad, por destructiva, fuera al fin aire fresco. Pasamos la noche en un hostal cutre del Raval, cuerpos entrelazados en una cama estrecha, haciendo el amor con desesperación, como si cada caricia pudiera soldar las grietas. Pero al amanecer, la realidad nos golpeó, sin familia, sin amigos intactos, solo nosotros contra un mundo que nos escupía. El shock me dejó paralizado días enteros. Dormía poco, comía menos, vagando por Barcelona como un zombi, el mercado de la Boqueria con sus olores tentadores me repelía, la fuente mágica de Montjuïc parecía burlarse con sus chorros. David intentaba ser fuerte, buscando pisos en Craigslist y trabajos freelance de diseño, pero yo veía las grietas en él, fumaba más, bebía solo, sus risas eran ecos huecos. Una noche, en el ático que alquilamos a medias en Poblenou, un cuchitril con vistas al mar contaminado, me confesó: a veces pienso que sería más fácil sin mí. Que vuelvas con tu familia, finjas. Lo callé con un beso, pero el miedo se instaló, ¿y si tenía razón? La parálisis se volvió abismo. Dejé la obra, incapaz de enfrentar las miradas de Ramón y los suyos. La universidad era un suplicio, evité clases, entregué trabajos a medias, mi promedio cayendo como una piedra en el estanque. Amigos como Pablo se distanciaron, sus mensajes escaseando hasta volverse fantasmas. Clara me escribió una vez: lo siento, Luis. Es complicado. Complicado. Esa palabra, tan española en su eufemismo, era un puñetazo. Me sentía traicionado, no solo por ellos, sino por la ciudad misma, Barcelona, que alardeaba de inclusividad en sus murales de street art, pero que en los detalles un susurro en un bar, una puerta cerrada nos recordaba que éramos intrusos. En el fondo del pozo, toqué fondo una noche de lluvia torrencial. Solo en el ático, con David en una entrevista, me miré en el espejo roto del baño, ojos hundidos, barba descuidada, un hombre roto a los 24. Pensé en saltar por la ventana, ver el mar abajo como un abrazo final. Pero entonces llegó él, empapado, con una oferta de trabajo en la mano y una sonrisa tentativa. Vamos a salir de esta, Luis. ¿Juntos? Me derrumbé en sus brazos, el llanto liberando el pus acumulado, y por primera vez en semanas, dormí sin pesadillas. Pero el abismo no se cierra de un día para otro. La verdad nos había liberado, sí, pero también nos había desollado vivos, dejando heridas que supuraban en la oscuridad. El clímax no llegó con fanfarrias ni gritos, fue un susurro en la penumbra de un bar del Born, donde el jazz flotaba como humo y las luces tenues ocultaban lágrimas. Habían pasado 2 meses desde el beso, 2 meses de supervivencia precaria en nuestro ático de Poblenou, pagado con los ahorros menguantes y los trabajos esporádicos de David en un estudio de diseño gráfico. Yo había vuelto a la universidad a medias, asistiendo a clases como un autómata, pero el verdadero drama se cocía en mi interior, una rabia sorda que bullía, exigiendo salida. Esa noche, Pablo nos citó en el bar. Necesitamos hablar, escribió, y aunque el rencor me picaba, fui. David insistió: quizás sea el cierre que necesitamos. El lugar era un antro íntimo,
con paredes de ladrillo visto y velas parpadeando en mesas de madera astillada. Pablo estaba solo, con una cerveza delante y el rostro demacrado, como si el tiempo le hubiera tallado surcos prematuros. Nos abrazó torpemente, pidiendo disculpas por el silencio. Fui un cobarde. Miedo a lo que dirían. Asentí, pero el perdón no venía fácil, sus ausencias habían sido sal en la herida. Hablamos durante horas, el jazz de fondo, un saxofón melancólico que parecía llorar por nosotros, tejiendo el telón. Conté todo, el rechazo familiar, las noches de insomnio, como el amor por David me había convertido en un extraño en mi propia piel. No os juzgo, dijo Pablo, pero sus ojos decían duda, y eso encendió la mecha. Me levanté, la silla chirriando, y solté lo que había guardado como un volcán dormido. Si nos juzgas. Todos lo hacéis. Barcelona grita, bienvenidos, en el Pride, pero cuando toca de verdad, os escabullís como ratas. ¿Sabes lo que es amar a alguien y tener que esconderlo? Es morir despacio, joder. Es renunciar a tu familia, a tus sueños, por un beso que no pediste. David intentó calmarme, su mano en mi brazo un ancla, pero yo seguí, la voz rompiéndose en fragmentos afilados. Te quiero tanto, David, que duele. Pero no puedo seguir sacrificándome por un mundo que nos odia en secreto. No más mentiras. No más silencio. Era la primera vez que lo decía en voz alta, no solo a él, sino al universo, rechazaba la jaula que nos habían impuesto. Pablo lloró, murmurando lo siento, de verdad, y por un instante, vi en él no al traidor, sino al amigo perdido. Nos abrazamos, un nudo de cuerpos y lágrimas, y salimos a la noche barcelonesa renovados, como si hubiéramos exorcizado un demonio. Pero el clímax no termina en catarsis, reverbera. Al día siguiente, confronté a mi familia. Llamé a mi madre, y su voz temblorosa al teléfono fue el preludio: hijo, tu padre está enfermo. Ven. Fui, el corazón en un puño, subiendo las escaleras familiares con piernas de plomo. Mi padre yacía en la cama, pálido como la sábana, un infarto reciente que lo había dejado frágil. Mi madre, con ojeras eternas, me miró: no hables de eso ahora. Pero yo no podía callar más. Sentado al borde de la cama, tomé su mano callosa, la misma que me había enseñado a soldar, a ser hombre, y dije: papá, te quiero. Y amo a David. No es un pecado, es mi verdad. Si no puedes aceptarlo, duele, pero no cambiaré por ti. Él apartó la mirada, lágrimas surcando sus arrugas, pero murmuró: eres mi hijo. ¿Siempre? No fue un perdón rotundo, sino un armisticio tembloroso. Mi madre sollozó, abrazándome por primera vez en meses, y en ese abrazo sentí el peso de generaciones rompiéndose. No era victoria, era honestidad cruda, el rechazo a la ibris que me había hecho callar. David y yo celebramos esa noche en la playa de la Barceloneta, pies en la arena fría, olas lamiendo como confidencias. Hicimos el amor bajo las estrellas, cuerpos libres por fin, sin miedos acechando. Esto es lo que merecemos, susurró él, y yo creí, por primera vez, que sí. El clímax había sido quieto, pero profundo, no una explosión, sino una implosión que reordenaba todo. Sin embargo, el precio se cobraba en ecos. Pablo se unió de nuevo a nuestro círculo, pero con cautela, otros amigos se desvanecieron para siempre. Mi padre mejoró, pero las cenas familiares eran minadas, conversaciones danzando alrededor del elefante en la habitación. Y nosotros, David y yo, nos fortalecimos en la fragilidad. Terapia en el Casal La Moda nos dio herramientas, paseos por el Park Güell nos recordaron la belleza retorcida de la vida. La sanación no es un río sereno, es un mar revuelto, con corrientes que te arrastran y olas que te elevan. Pasaron los meses, y Barcelona, esa amante caprichosa, empezó a devolvernos pedazos de normalidad. David consiguió un puesto estable en un estudio de arquitectura sostenible en el Poblenou, diseñando edificios que respiraban con paneles verdes, ironía poética para nosotros que habíamos ahogado el aliento tanto tiempo. Yo terminé la carrera, mi tesis sobre espacios queer en la ciudad moderna, un homenaje velado a nuestra lucha, ganando elogios del profesor que una vez me miró con piedad. Trabajé en una firma de l'Eixample, dibujando planos que soñaban con inclusión, aunque las noches aún traían fantasmas. Mi familia pagó su deuda en silencios rotos. Mi padre, recuperado pero humilde ahora, me llamó un domingo: ven a ver el partido, hijo. Trae a David si quieres.
Fue torpe, cervezas en mano, comentarios sobre fútbol que esquivaban lo obvio, pero era progreso, una puerta entreabierta en lugar de un muro. Mi madre horneó magdalenas para nosotros, sus manos temblorosas ofreciendo paz en forma de harina y azúcar. No todo estaba perdonado, las cicatrices quedaban, pero el rencor se diluía como sal en el mar. Los que nos fallaron cargaron su culpa. Pablo, redimido en parte, confesó en una noche de confidencias: me avergüenzo de haberos dejado solos. Fue mi miedo, no el vuestro. Se convirtió en aliado, uniéndonos a manifestaciones del orgullo con carteles hechos a mano, su voz amplificando la nuestra. Clara reapareció, avergonzada, y aunque el puente era frágil, su abrazo sincero curó algo. Otros, como Ramón de la Obra, se pudrieron en su ignorancia, y que perdió el trabajo por un escándalo homofóbico, karma sutil que no celebré, pero que trajo cierre. Nosotros, David y yo, encontramos nuestro ritmo. Mudamos a un piso luminoso en Gracia, con balcón a la calle donde colgamos guirnaldas rainbow sin pudor. Las mañanas empezaban con café y besos perezosos, sus dedos enredados en mi pelo mientras el sol teñía las paredes de rosa. Hicimos viajes cortos a Sitges, la playa gay por excelencia, donde caminamos de la mano sin miradas, y en las noches, cocinábamos paella improvisada, riendo de anécdotas pasadas como veteranos de una guerra ganada. No fue un final de cuento, hubo recaídas. Una discusión por celos, él, inseguro por un compañero coqueto, yo, herido por un comentario familiar, que acabó en gritos y portazos. Pero aprendimos a hablar, a desnudar no solo cuerpos sino almas, en sesiones de terapia donde llorábamos y reíamos. El amor se volvió más profundo, forjado en fuego, no la pasión ciega del principio, sino una llama constante, rica en texturas. Un año después del beso, volvimos a casa de Pablo. No era una fiesta ruidosa, sino una cena íntima, vino, jamón cortado fino, y conversaciones que fluían sin minas. David y yo nos sentamos juntos, manos entrelazadas sobre la mesa, y cuando Pablo brindó por los secretos que nos liberan, levantamos las copas con sonrisas genuinas. Afuera, Barcelona respiraba, el rumor de la ciudad, luces danzando en las ventanas, un recordatorio de que la vida, con sus grietas, sigue. Hoy, miro a David dormido a mi lado, su pecho subiendo y bajando como olas gentiles, y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí, 1000 veces. Porque en este amor, encontrado en las sombras y reclamado a la luz, hallé no solo a él, sino a mí mismo. Y en las calles de Barcelona, que nos hirieron y nos curaron, caminé por fin erguido, sabiendo que el verdadero hogar no es una casa, sino el latido compartido de dos corazones que se niegan a callar. ¿Y tú, lector? ¿Cuánto tiempo más vas a esconder tu verdad, antes de que un beso o una palabra te obligue a enfrentarla?